¿Qué tienen en común 5 de las voces más icónicas de la historia de la música que murieron jóvenes dejando un legado inmortal? En el oscuro mundo del rock y el soul, hay una lista que nunca debió existir. El Club de los 27. Un grupo de artistas que alcanzaron la inmortalidad, no solo por su talento, sino por la forma en que sus vidas fueron consumidas por el exceso, la fama y las sombras. Comencemos una figura que cambió para siempre la forma de tocar la guitarra. Jimi Hendrix, nacido en Seattle, fue un prodigio desde joven. Su vida estuvo marcada por el abuso de drogas y el alcohol, elementos que lo llevaron a convertirse en una leyenda del rock psicodélico. Sin embargo, su talento no bastó para salvarlo. Su cuerpo fue encontrado sin vida en un apartamento de Londres, víctima de una sobredosis de barbitúricos. Su muerte dejó un vacío en la música que nunca será llenado. Jimi siempre buscó romper barreras con su música, pero quizás fue esa misma búsqueda insaciable la que lo llevó a perderse en un mundo de excesos. ¿Qué habría pasado si hubiera encontrado equilibrio entre su arte y su vida personal? Siguiendo destinos trágicos encontramos a Janis Joplin, la reina del blues psicodélico. Su voz ronca y emotiva conquistó al mundo. Janis buscaba escapar de sus demonios a través del alcohol y las drogas, una combinación letal. Fue encontrada muerta en un hotel de Hollywood, víctima de una sobredosis de heroína. Su partida dejó un legado de pasión y autenticidad, pero también una advertencia sobre los peligros de querer huir de uno mismo, pero su éxito no logró llenar el vacío que sentía dentro. Quizás si hubiera encontrado amor propio, su historia cambiaría. Luego está Jim Morrison, el poeta del rock. Con su banda The Doors, revolucionó la música con letras profundas. Morrison era un hombre que vivía al límite, donde el alcohol y las drogas eran parte de su rutina diaria. Su obsesión por explorar lo desconocido lo llevó a París. Algunos hablan de una vida que simplemente se apagó por exceso. Jim siempre buscó trascender, pero quizás su deseo de explorar lo desconocido lo llevó demasiado lejos. ¿Qué secretos habrá encontrado en sus últimos días en París? Siguiendo con esta lista encontramos a Kurt Cobain. Su banda Nirvana definió una generación entera con su música grunge. Detrás de esa fachada, Cobain luchaba contra una adicción devastadora a la heroína y una batalla interna contra la depresión. Su vida terminó trágicamente cuando se quitó la vida con un disparo. Su muerte fue un choque para el mundo, un recordatorio de que incluso los que parecen más fuertes, pero no lo son. Kurt odiaba la fama, pero no podía escapar de ella. Su música fue un grito de ayuda, pero quizás nadie escuchó lo suficiente. ¿Qué habría pasado si hubiera encontrado paz? Finalmente, está Amy Winehouse, la voz del soul moderno. Con su estilo único y su honestidad brutal en las letras, Amy se convirtió en una superestrella global. Sin embargo, su ascenso a la fama vino acompañado de un descenso a los infiernos. Su relación con el alcohol y las drogas era de dominio público, y a pesar de sus intentos de recuperarse, no logró escapar de sus demonios. Su cuerpo no soportó más, y murió por intoxicación alcohólica. Su partida fue un golpe duro para los que la admiraban, pero también una prueba de que la fama no es un escudo contra el dolor. Amy tenía un talento incomparable, pero su vida personal era un torbellino de autodestrucción. Quizás si hubiera encontrado apoyo en lugar de juicio, su historia habría tenido un final diferente. Estos 5 artistas compartieron no solo su edad al morir, sino también una vida marcada por el exceso, la presión de la fama y una lucha constante contra sus propios demonios. Cada uno de ellos dejó un legado inmortal, pero también una lección sobre los peligros de vivir al límite. ¿Por qué estos genios no lograron escapar de sus sombras? ¿Fue la fama, las drogas o algo más profundo lo que los condujo al mismo destino? Si quieres conocer más historias como esta, suscríbete a Sombras del Misterios, porque en cada leyenda hay una verdad esperando ser descubierta.